Mutumia David Nyagoche kurwase wodi ya Kiogoro nigo bare ne kibako keramo ya wakanirwe piri ya Nyagitari yo Mwanchobo ukwane kerekyo ni yangamate yago kerege tambo kerekyo asebateruna nigo kanyabasirire hogo semeria asobugi mobwabo kubatikana nikiliba tena nigo bare no kanyora wansemono nomogoko utari nekerengo kurwa ase amate naboigo abamenyi bebodi ya Kiogoro yobotoke bunge Nyaribari chache kaunti ya Kisii ase babere bakogokera anene ogosiro kwe amateyo maega yo wakanirwa ebiri ya Nyagitari no Musamaria Okengo Nyambane umunyaruka konya oiboire omwana nagukwama ase Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral asokuboro chibese kwe mirimo ramugeni na watenyaruka yalengi mulito tukaenda Kiogoro Nyagitari njapa konya tukarora tukatomugo chenero kila tika chenero aramba tushughulikirete lakini yigete chibasa chigatobora kera chiatobora bana bagasali kuro bitanda bakorara 10 bande batano bana bagatinda bwaki bona twasemerete bagochogota konya batotomere chibasa baikabali bichisimu ndusi gebo soku ko Nyagitari baka ondete bakenka yane bachiko bamnamenyete umucyo mutaka imichimitaka no kumenere echaire ensemo yende abamenyi benseme yoni go bairaneria mbuya mono ase getambokero kebwango ekyo kyabage koirwa no mweshimiwa Okengo asugusirane ne chamate nigo konya bangere gwetera amakongu anena sokuburo nonye no boraro ase Nyagitari kubatikana no mubaro munge bobaroira ase Nyagitari eyo abana bakorara abana 10 getanda bana baiboli baromba gwata sibako bano gochunga bakamambi wana tuachi katema kolia basana bairi lakini ntonyore tichibo mwali bona birenge byangichira nalige namba yo mwesimiwa Okengo amaene nabona anyonyora alafu nawo mwana umulikere message yo mwerese no muchando tobwate aso bwangu nabanyara ko baka correspond otomo omokolio yegasi nabache baka story amaene nanyara ko baka kora kikagotosira kakingo mwene ngambu yamano Okengo nara iguro rakolera amakumi amange nano mugaka naro kweto Kiogoro gali nanyarto kaba ko tomoleta ragaka ne biri yalenge nene sana nago chinamba ino mata nana konyo mwana gete amano ra konyira abange ngomene ngambi yamono aki enchera mwato konyire mwato rusirio bosoku ekiagero mwana intogendrete konya kumurwanirira asobogi mabwaje mwato rusirio bosoku nande bono goikera boni ganchendo chengeriete boni go mwana yara atwara Okengo Nyambane agendere gukora 2027 nere toroche gochimotwa otokonyira satambe sana engane yeigani gegendrete gukuna chinkoro cha bange anene bebunge yo ingana bono babire bagwesokia maisomorole na kolia chira cyogo cha kumubwatesia anene asokumusira tubwato butako bonge kende ngiye twabwate nonye lakini gakingote no Musimiwa Okengo mbiya mono naende mbiya mono etali nekerengo mbiya mono kiagera wantinyiria mariga 27 hondete yora gukune ande tinya Nyagoche igane nkayane umwana yo nyara magenu mu gikorone uwo murone umare mu kwete lakini ngina naale na yani nambiya mono aso Musimiwa Okengo ebyankorera se family ani naja konyara uripotire kitaseni kia Gatembe yene ngongoro kwa Dipon Asanya.